Seyyathāpi bhikkhave ye keci pubbakhandhā vasikaṃ tesaṃ aggamakkhāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgiko maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci pubbakhandhā vasikaṃ tesaṃ aggamakkhāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinayapariyossānaṃ dosavinayapariyossānaṃ mohavinayapariyossānaṃ. Sammā-ājīvaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi, bhikkhave, ye keci pupphagandā vasikaṃ tesaṃ aggamaggayyati, evameva kho, bhikkhave, ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasammosaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ, bhikkhave, bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi, bhikkhave, ye keci pubbagandhā vasikaṃ tesaṃ aggamaggayati, evameva kho, bhikkhave, ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamossaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayati. Appamattassetaṃ, bhikkhave, bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Aṭṭhaṃ. Seyyathāpi bhikkhave ye keci kuṭṭharājāno sabbete raññacakkavattissa anuyantā bhavanti, rājā tesaṃ cakkavatti aggamakkhāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhi bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci kuṭṭharājāno sabbe te raññacakkavattissa anuyantā bhavanti, rājā tesaṃ cakkavatti aggamakkhāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci kuṭṭharājāno sabbe te rañño cakkavattissa anuyantā bhavanti, rājā tesaṃ cakkavatti aggamakkhāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamossaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyati. Appamattassa taṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amatthogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amattogadaṃ amatthaparāyaṇaṃ amatthapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amattogadaṃ amatapārāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādo ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci kuttarājāno sabbete raññacakkavattissa anuyantā bhavanti, rājā tesaṃ cakkavatti aggamakkhayati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamossaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapuṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Sattamaṃ. Candimādisuttā tatiyakaṃ. Seyyathāpi bhikkhave yā kāci tārakarūpānaṃ pabhā, sabbā tā candimā pabhāya kalaṃ nāganti sallasiṃ, candappabhā tāsaṃ aggamakkhayati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamossaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggappariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggappariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggappariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggappariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggappariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave yā kāci tārakarūpānaṃ pabhā sabbadhā candimā pabhāya kālaṃ nagghanti solasiṃ, candappabhā tāsaṃ aggamakkhāyāti. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyāti. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti rāgavinaya-pariyosānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave yā kāci tārakarūpānaṃ pabhā sabbadhā candimā pabhāya kālaṃ nagghanti solasiṃ, candappabhā tāsaṃ aggamakkhāyāti. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhāyāti. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti amato gadaṃ amatapalāyanaṃ amatapariyosanāṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti amataggaḍaṃ amataparāyaṇaṃ amatapariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi, bhikkhave, yā kāci tārakarūpānaṃ pabhā sabbadhā candimāpabhāya kālaṃ nāgganti solasiṃ, candappabhā tāsaṃ aggamakkhayyāti. Evameva kho, bhikkhave, ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayyāti. Appamattassetaṃ, bhikkhave, bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti nibbānaninnaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Aṭṭhamaṃ.